istorya ni Paimong Narding na para ikit nin kurakding. Alias ano ini si Pay Narding? Siya si alias Tulpo. Ayan, bistalo nito si alias Tulpo. Tas si Pay Narding kaya mga panggadayon doon ay putol ang na-amputate ang sarong kamot kaya ang sarong braso. So saro na lang ang braso niya. So ang apod sa iya alias Tulpo. Putol. Alias Tulpo. Sarong beses da mga tugang, igwa da ang pa-contest. Ang contest da mga pangga, pariliksihan. Ang sarong contestant da Amerikano, ang sarong contestant pa Hapon. Tapos, mayo pa da ang pambato sa mga Bicolano, mga pangga. Igwa, dua pa lang da ang contestant. So, Amerikano, Hapon. Kung isay ang pinakamaliksi, iyo ang makakaresibi kan sarong sakong sinsilyong premyo. Kadakulo na yun na, magbuo na so pa-contest mga pangga. Sabi da kaso MC, marhay na pagkaaga sa Indogabos, mga tugang, welcome po sa satuyang pa-contest. Ini po, pariliksihan. Inoton tamon ang apodon ang contestant number 1. So hapon ang contestant number 1. Ang ginibo da ang performance kaso hapon mga pangga, nag-volleyball da, nag-volleyball na solo. Mayong kalaban. Nag-volleyball da so hapon mga pangga, pag-serve niya na kang bola, duminalagan da duman sa balyong court. Sinabat niya sa bola, tapos dalaga naman duman sa balyo. Balik-balik siya duman, talagang maliksihon na maray. Urupakan sa mga tao. Garong iningi ang hapon, garong delikadong gumana ng ngayon eh. Saro pa lang ngaya ang nagpe-perform, garong ngayon tapos na ang ralaban. I-anunsyo naman kaso MC. Okay, thank you so much. Contestant number 1. Ang masunod, contestant number 2. Hali ini sa Amerika. O yun na, nagsakat na sa entablado so Amerikano mga pangga. Pinana da so Amerikanong contestant mga pangga. Shuk! Nakalikay da. Garo ko niyan. Garo lang si Garo lang da si Leito Lapid mga pangga. Nilikayan da so inilagan da so pana. Arog yan katindi. Oro pa ka naman sa mga tao. Garo nga dukot nga ang laban Takitaki nga ang laban ng kang Amerikano tsaka Hapon. No. Ngunyan, mayo pa dang contestant na Pilipino. Kaya ngunyan, nag-anunsyo na so MC. Mga tugang, mahalat-halat kita. Ang pantulotang contestant, mayo pa kitang nakukuha. Sakto da ang mga tugang duman sa binyong ito. Napaagida duman si Pay Narding. May burbaktot pa da siyang sarong sakong kurakding. Kanakulang. Alias Tulpo ba ito? Saro lang ang braso niya, putol si saro niyang kamot. Baga daw mga pangga, tinurok lang daw ito kaso mga audience. Tinurulak da si Pay Narding, nakadumanda siya sa may entablado. Ngunyan, sabi da kan MC, yan na, igwa ng pambata ang Pilipinas. Yaon di si Pay Narding. Hali pa yung Bicol, matibayo nila eh. Pay Narding, initabing contest na ni, pariliksihan ni ha. O ika na ang last contestant, daugon mo sa Amerikano tsaka sa Hapon. Iyo man, tuminugot man si Pay Narding mga pangga, tuminindog man siya duman sa entablado si Pay Narding. Puninong dapat yung gayo mga pangga, dahil girungan sa mga tawa, talagang excited. Nakatindog lang si Pay Narding. Baga daw ito mga pangga, may puminalakpak daw. May puminalakpak. No. Ngaralas da sa mga tao, ngayon ito nagpalakpak na ito, pika para hanap ninda duman sa audience, mayo man. So MC man nagpalakpak. Tumaram na si Pay Narding. Ang nagpalakpak mayong iba, ako. Partida sa sarong kamot ni Pay Narding nagpalakpak. Gana na si Pay Narding. Mayo talaga madaog sa Bicolano. Mayo. Si Pay Narding na may daradarang kurakding napaagi sa duman sa contest mga tugang. Putulan sa rong kamot. Puminalakpak na. Salamat kay Benjamin Cornejo Parola ang nagpadarakan istorya sa Facebook. Pagramdam ini po istorya sa nakat, ang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di ang hulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa na, dahil po sinasadya. Alright?